Hola compañeros, ¿cómo están? Recuerden mi video, lo borró mi mamá, a la verdad. Este perro... Tienen que ver los videos de Joaquín Ceballos y suscribirse. Hoy estamos en otro celu porque el celu de él se lo echó a perder así, pero no olviden esos videos. Hoy vamos a estar empezando en un nuevo celu que tenemos. Sí, pero YouTube me borró todos los videos. Sí, se los borraron. Acá tenemos un perro que me está mordiendo el zapato. Le está mordiendo. ¡Ah! ¡Sale! ¡Sale! ¡Corre! ¡Corre! El escape del perro. ¡El escape! ¡Los ladrones! ¡Los ladrones! ¡Los ladrones! ¡Los ladrones! ¡Dale, pelota! Y aquí estamos, los ladrones. ¡Corre! Estamos robando. El perro, el policía. Nosotros los que estamos robando. ¡El perro policía está ahí! ¡Ay, perro! ¡Corre! Ya, sígame. Ahora toma, Ya, oigan. ¡Ay, mi perro! ¡Me está mordiendo! ¡Ah! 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 ¡Me está mordiendo! ¡Ay! ¡Ah! ¡Graba! ¡Ay! ¡Me está mordiendo! ¡Me está mordiendo! ¡Ayúdame, po! ¡Un mal día! ¡Me sale! ¡Me sale! Ya, yo también te dejo pasar. ¡Uy, menos mal! ¡Uy! Oigan, cabras. Yo soy Bastián. Hoy esta casa en pena. La están construyendo y en la noche han pasado cosas terroríficas. Así que estamos aquí explorando en una casa que están construyendo, pero estamos en secreto. Hay algo acá, debe haber algo muy bueno, pero nadie lo quiere mostrar. Estamos cansados, ya ven, sígueme. No, tenemos que ver la casa esto, porque mira, los techos están por a punto de caerse, pero la van a arreglar. Qué raro, están escondiendo algo. Acá iban a hacer una ventana, pero parece que pasó algo. ¿Qué pasó? Ya, bueno, sígueme, compa. Dale like si este video te está gustando. Y comenten y suscríbanse. Ah, pero yo voy a dar el reto de like. Ay. El reto de like es Ay, 200.000, 40.000 y en otro video podemos hacer videos de Charlie. Por favor. ¡Ah, perro, basta! ¡Que esa ropa nueva! ¡Es ropa nueva! ¡Es ropa nueva! ¡Ropa nueva! ¡Ay, me caigo! ¡Ay! ¡Ayuden! ¡Ayúdenme! Suscríbanse, den like para que el perro me suelte. ¡Ayúdame! ¡Casi me caigo! Ya, perro. Ya, porque es ropa nueva. Ya. Pero pégale nomás. ¡Dale! ¡Ay, con fuerza! Ya, la verdad. ¡Ah, me está mamando la pelota! ¡Ay! ¡Ay! ¡Me está mamando la ¡Ayuda! pelota! ¡Ay, ayuda! ¡Llama a mi papá! ¡Ya! ¡O a mi mamá! ¡Ah! ¡Me está mamando la pelota! Voy a decir... ¡Ay! Pelota. Ok. Ahora que... ¡Ayúdenos! ¡Ya ven! ¡Ven! Intenta... ¡Ay! ¡Ven para acá! ¡Ah, no puedo! ¡Ayúdame! ¡Oh, no puedo! ¡Ay! ¡Ay! ¡Sí! ¡Ay! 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 ¡Ayúdame! ¡Ya, para! Voy por fin. No tengo ninguna cámara por normal. ¡Ay! ¡Perro! ¿Por qué? Tenemos nada que hacer. Ya,
mamando. Se está mamando. Se está mamando, ¿en serio? Ay, Jessica, hola. Ah, pero por seguridad. Uy, estuvo mal. Estuvo cansancio. Ya, chicos, no tenemos que quedar hasta acá. Uy, Hasta que llegue el video y vamos a subir la segunda parte. le tengo que decir que se suscriban y que en el otro vídeo vamos a jugar Charlie. Comenten En otro video vamos a jugar en Minecraft. Sí, vamos a jugar en una play, así que adiós, suscríbanse.